Hei hi Akasvani Aizawl ani Chanchinthar chiar tu si lian sang puya. Kolasip DC Purabat silal mangaya chuan National Highway zathum paruk le number paruk thom that na kalmeka na tran mai thailo na chan rang te ti felani to wangin na tran thoi abese ati. Kol kul group way me chuan thu chu semin an group hom chung kol kul le pu in car le kol kul le dul te in car konga te kuwara phur tlan an phalo thu chu semin an soi. Prime Minister Narendra Modi chuan mirat hei vai belt samni panga te kha chok turu sarkar chuan chak takin hmala ati tukin dar sari tangkhan member samsari omna Delhi Assembly in thlan vote hak tan ani Kolasip DC Purabat silal mangaya chuan National Highway zathum paruk le number paruk thom that nakal meka na tan mai thailo na chan rang te ti felani to awangin na tan thoi be se ni ati nimin khan Kolasip DC conference hall a kong chungchanga meeting nein Kolasip DC chuan kong siam chung hun adurei dona wangin tuna an kong man mek Mizoram chak la luna berchu thom thada paimo hle ni ti a an hmalo ka ro tu elo tele don ti soin chumi ma a na chak taka an tho angai ni ati kan correspondent report ilungai thak sunjumang u meeting a hian NHIDCL hnuaia contractor 10 an na tho dan tlang pui report an pe a BR Goel Construction Company chuan mual khang le khamrang in kara KMLI black topping an zo to ti soin maintenance na hi kalpui chun zom zel ni thu an soya he an kong siam na hian committee ngen na angin silchar le rampon lam lungchang tha man ani thu an soi ani Balaji Construction Company po invireng te le bir ko thirin kar black topping chu an tran to ti soin vireng te le bir ko thir le policy black on pui in kar thom than na chu kumin march nisom thum pakhat ma a zo thei anin be sei thu an soi Mizoram PWDI o in pu arlal du thanga Senior EE National Highway Division 3 point report pe in bil ko thir le policy bin kar pothole le khuar dangte no mam na chu an kal pui mek thu asoya chutiang bokin kon pui le khamrang in kar po kal pui ani atia tui hong luan kor le pothole dang then khat siam tur po estimate helu ania ho tu ta thu ngai chan mek ani atibok he huna hian NGO le JSCIO a local te point thu soin kong tha nei thuai ani theinan sarkar chu tho pui zom zel ani nuam thu an soya hemi den chen hian kong en dikna monitoring an kalpui thin po chun zom zel ni se tia relani Andrew Vana Lava Agaspani News Kolasip Kumina Village Council and Local Council in Thanum Turatana allocated ballot paper in Thankolna exchange for ballot papers to Aizawl DC conference hall Nimin Khan Pulmon Sang Ralte Deputy DEO Aizawl ka ishrin noya neni exchange of ballot paper district shang election duty tur te vote thana tur ballot paper in lan chonani a vote an thang nuwa niriat kian vote an thak to na poll ballot paper chu in lan chon ani le ang State Nodal Officer le Coordinator PV Lalman Pui and Pin Noya exchange of ballot paper hi nei ani Chief Minister Pulal do Oman Mizoram le Manipur in Kalpona tui vaile do zo ani chulo momati thu soi Chief Minister chon Instagram account ko tangin he thu soya sarkar an chan huwa Manipur lam u naw har sana tok mekten mamu an thlen masak ber chu tui vaile do ani ti soin a mun atlo a fit zania thui Bailey Bridge do turin ma an ngal ti soi Thun danin tui vaile hi Chief Minister Pulal do Oman February som pasiria a hon turin ro manani a Niku Martin som pathuma changa do tan tui vaile hi do zo tonin enchin toni a lei hi arin omtok empty enchin atan hian truck lian manani a ton som ni airit zo puilo tur ani PW department chon hi zom factory mi pen nge na ZPM thalai chon thu chu semin tui vaile do zo theina na sarkar malak na lom thu an soi ani kan correspondent report ilungai thak sunjamang u Mizoram le Manipur in Kalpona tui vaile Bailey Bridge hi fit zania seini in Mizoram Bailey Bridge sei berania tui vaile hi dozo ni to ma se mi pui man thea honala nilowa Mizoram le Manipur lam label thut kong hi siam that ala nilowa Manipur lam chu tuna hian siam mek ania Mizoram lam hi kar le lama na tran tung ania heba ka hian Chief Minister in a hon ma chu PWD lam hian zo an rem tiri lo ani Isaac Zorom Sanga Akasvani News Aizawl
Chakma Autonomous District Council CADC a BJP Sarkar Pianga Nimin Khan Chief Executive Member Tan Pumolin Kumar Chakma Laklu Ani Laklu in Khom Hi Chongte Ani Longka Additional DC Puzaram Siam Marchuan Rin on Thutem Tirin Alalut Ani CM Tharapumulin Chakma Chuan CADC a BJP Sarkar Piang Ta Chu Lomamati Thua Soya Political Party Shang Kromngai Pole Ramle Nampei Tu Te Chu Sarkar Troy Tura Somin Thohona Thatak Noya in Rel Bolna Le Masona Omzane Zok Chakma Mi Puiten and Nge Base Thua Soy Ani Chief Executive Member Tharchuan at Hopuitur Executive Member Ata Mi Panga Aruat Ti Apuang Boka CM Laluna Hian Prusik Mohan Chakma MLA Puke Shamo MLA Poem Laiko Chief Executive Member MADC Puen Vieku Chairman MADC Baka Shoi Poimo Tak Takte Antel Ani Mamit District Deputy Commissioner Pukel Tom Lovahovin Beti Badao BBBP Kumsom Tindom na Polin Mechano Pang Him Tora in Tiam na Thu Soirol na Hunimin Khan DC Office Ahmanani Hemi Polin District Hub for Empowerment of Women and Child Development Chuan Mamit Kotsunga Sikul Kuleisa Sanitary Pet Sem Ngal Ani Bok BBBP Kumsom Tindom na Pol Hian Ramsung Hun Shang January Samni Panya Changa Mars ni Ret Sungin Malano Shang Nain State the District in Ten Hunan Mangdona Mami District Apo BBB People Hian Awareness Drive Le Malano Shang Kalpui Ani Kozol District a Kol Group Way Mechuan Tuchwa Siamin and Group Huam Chung Kol Kule Lepu in Car Le Kol Kule Dulte in Car Kongate Kuvara Purutan and Palot Huan Soy Kol Group Way Me Tuchwa Talan Ani Danin Indinikal Takhan Kol Group Way Me Executive Meeting Nain Kol Kulet Hevel Kongte Kuva Purtu Ten and Man Chin Thu and Soya Tunlahian Kuvara Pur Motorliante Antlan Chin Tishat Ani Thu Soy Ani Kan correspondent report Longai Thak Sunzomangu Kolkul Group Y Mates One Kolkul Lilia Puin Carbalaji Private Limited 10 PMGSY Chin Wayan Tomek so Kong Le Nazo Fel Tokatan ito Unrei Lautia Kong Swat Pani Todon Nia Shata Wangin Vantang Mi Puitetana Siam Ni Changkai Takan Man Mek Sudan Palau Til Purtia Wanga Sian Me and Ulau Tuan Soya Heba Kayan Kolkul Chupui Lau Kong Saskin Wayan Siam So Tharte Kolkul Judulte in car bypass Wanga one-time improvement team Mabak Mek Te Tsukuvara Pur Motor Tin and Zotswan Rei Lautia at Silevat Taidon Nin and Shia Antia He Wangyang Kuvara Pur Motor Te Tsukokul Group Y Me Huam Sunga Tan and Palto Lava Yen na Tutswa Pui Salovat Lan Luya no Manit Swan District Tunay Tutinena in Biagrem Angin Malakani Don Ti Antar Langani Plasang Pui Kashvani News Kozol Chanchinthar hi Akashvani Aizawl Changa Ponani AIR News Aizawl YouTube channel All India Radio News Aizawl Facebook page le news on air.gov.in ate Chanchinthar hi ngai thak le chiar theda ani voin chanudar ni le chanvia Chanchinthar pon le ani ang Prime Minister Narendra Modi chu an mere thei vai bet samni panga te khai chok tin sarkar chun chak takin mala ati nimina president tu soi chung chang alom tu soi na motion khai khom na he thu soim Prime Minister Modi chuan Heng an hlo tene te sarkar impact na thei top chone le tai mang na wang thlengani ati sarkar scheme te za hlo tin tira Viksit Bharat thantir ngen tumati President soi chuan Viksit Bharat thleng turam malak na phurna apek thule mi puite tan be se na apek thar thu asoi ani राष्ट्रपति जी के संबोधन में अगर हम बारीकी इसको अध्ययन करेंगे तो ये साफ नजर आता है कि उन्होंने देश के सामने भविष्य के 25 वर्ष और विकसित भारत के लिए एक नया विश्वास जगाने वाली बात एक प्रकार से आदरणीय राष्ट्रपति जी का ये उद्बोधन विकसित भारत के संकल्प को मजबूती देने वाला है नया विश्वास पैदा करने वाला है और जन सामान्य को प्रेरित करने वाला है Mumudi chuan sarkar sumro man budgeta masona tura sum man capital expenditure chuna sadakati punni in cheng vai bel chanua isom pakhat singhile sang khat chuang ani ti sarkar an erugna ti bawa langkang taka na tho wangin sum tam tak humani mineran middle class tan sum tam jok munatur siam sakani ati bo बीते 10 साल में इनकम टैक्स को कम करके भी हमने मिडिल क्लास की बचत को बढ़ाने का काम किया है 2013-14 में 2 लाख रुपए पर इनकम टैक्स माफी थी और आज 12 लाख रुपए इनकम टैक्स से मुक्ति और हमने
बीच के कालखंड में भी 14 में भी 17 में भी 19 में भी 23 में भी हम लगातार ये करते आए। Prime Minister Modi tu sei zo hian voice vote mangin President tu sei jung changa lom tu sei na motion hi member 10 an pom ani tuk in dar sari tang khan member samsari omna Delhi Assembly in than vote thak tan ani a tlai dar ukleng vote thak ani ang Delhi Assembly a hian vote nei vai bel chakhala no songa puruk chung oma tun tumin than hi kil thumatang in chu ni in BJP AAP le Congress Party tan in than an chu a candidate jaruk sam ko pakuan om ani candidate langsar zinga Aam Aadmi Party National Convener Arvind Kejriwal Delhi Chief Minister Atish Singh le Delhi Minister Gopal Rai te BJP President Vijender Gupta Pravesh Verma Ramesh Biduri le Kailash Gehlot te Congress atangin Sandeep Dixit Haruni Yusuf le Alka Lambat en tela vote la te hi indin ni achhiar ani ang Chanchinthar se ti topna na tlang pui Scholarship DC Purbat Silal mangaya chuan National Highways thum paruk le number paruk thom that nakal meka na tran mai thailo na chan rang te ti felani to wangin na tran thoi be se ni ati kolkul group oi me chuan thu chu semin an group hom sung kolkul le hlia puin kar le kolkul le dul te in kar konga te kuwara phurutlan an phalo thu thu chu semin an soi Prime Minister Narendra Modi chuan mir thei vaibel che somni panga te kha chok turin sarkar chon chak takin mal hati tukin dar seri tang khan member somseri umna Delhi Assembly in than vote thak tanani chuti jong chu Chanchinthar kan puan thei chu ani